بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratul An'am 123 nombor mola onorár sámne mi boyan goijjílum. Ehón onorá soón, añára fori aiccí de, أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Ki ze manúiccúa mora accíl, mi híbaré zinda goijjóm, híballa bóli ekkán nur gorí diyóm. Híbaye nur híyan loi manúic ókkolor bútore áñrer. Híba loi areggúa manúic zibá andári ókkolor mazé fori asé, hítti baáir ói nofarér, híba loi ek borabor óibo né ki? كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Edikká kafer ókkolólla bóli tará ziín amol ókkol gorér, iínoré cúndor gorí diya giyé. Andárir mazé foriyadde ze amol ókkol gorér, iínoré cúndor gorí diya giyé. Tará nur ibár torof ki gorí no aiyér. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala formadde, وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Mi edikká hár koriyar mazé doóñr doóñr mujrim ókkol gorí diyum mui, táke cal ókkol goríbolla, ar hítara cal nogorér, hítara nofsólla tará cal gorédde, taráttun tará hóbor nái. Keéngorí cal gorér onorá soón, وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Zettómme tarár hañsé honó ayat loiyadde ané, tará ayat maiggé, ayat loiyadde anédde óito gelé, قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Tará ayat maiggé, ayat aniyadde diyé, tará hoódde bilkúl añára iman aintam no, biccác goittám no, Allar rosúl ókkolore zilán diya giyé híllan añáráre diya gelé, toóu añára iman ainjúm, noóile añára biccác nogoijjúm. Allah subhanahu wa ta'ala tarfore juab der, الله أعلم حيث يجعل رسالته. Allaye bála gorí zane híbar resalot haré diya foribór hán. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. Ankarib ziíne ejram goré tarár hañsé ayat dibár yó nomaner, í mujrim iín goré ankarib taráre foóñsibou. Itará zolil óibo Allar hañsé, وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Tarálla bicí doóñr, bicí sókto azab asé, tará ziín cal gorédde iínor mazé. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Zaré Allaye hédayet goríbolla saá, tar sínaré ibálla selendar óibolla bóli, tar sínaré kúli di felibó Allaye. Ibá busíbolla bóli, ibá loibólla bóli, tar sínaré kúli di felibó Allaye, zaré hédayet goitté saá taré. ومن يرد أن يضله, zaré gumra goríbolla saá, يجعل صدره ضيقا حرجا, tar sínaré tong gorí di felibó, tattí hár wokto cubahat foida óibo, كأنما يصعد في السماء, goiyá ke te asmanor mazé zillan uríbolla sailé, ufor mikká uillé goi zillan dam bohút mikká ói zagói, niyác ya mikká ói zagói, hídilan óibo tattún Kuran ibá foillé. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Edikká Allaye kosora gorí diyé zitará iman nuaner tarár fore. وهذا صراط ربك مستقيما. Ibá óilde tor Robor sída rasta ibá, Kuran ibá. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Yakinan ayat iínoré mi kúli kúli boyan goróm de, zitará nosiyot kobul goríbolla saár tarálla bóli. لهم دار السلام عند ربهم. Tarálla cánti gór ókkol óibo hítarár Robor hañsé, وهو وليهم بما كانوا يعملون. Híba óilde, hí Allah híba, hí tarár woli bonibó, tará ziín amól gorér iínor maze. Báiyain ókkol, onorá soón. Itará foóila ayat ókkol bicí tolob ókkol goijjé. Zettór maze Allar nobi ayat loi, Allar torofottún ayat loi aiyé, ayat aileyó tará manibálla nosá, ki hoór, Allar rosul ókkol zilla ayat diya giyé, añáráre yó diya foribó, toóu añára mainnúm be. Allaye zuab dedde, Allaye bála gorí zane, híbar resalot haré diya foribó re, Allar nobiré ibá, híba mustahek de, Allaye híbaré ektiyar goríyar de, híbaré basi loiyar de, híbaré diyé re, tuáñra honó híddur kabel no, hétolla tuáñra no dere. Tarfore Allah subhanahu wa taala ki hoór, ankarib ziín dar hañsé dolil aibáre yó no maner, ín mujrim ókkol, ín hoóre zolil óibo Allar hañsé, ar bicí sókto torin azab itarálla ziín cal ókkol goré. Onorá aró ayat maze soó, itará ayat ókkol maiggé, وأقسموا بالله جهد أيمانهم. Itará Allar sáte doóñr doóñr sóon ókkol háiye. لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. Itarár hañsé honó ayat aní dedde óito gelé zurur bizzurur itará iman aní félaibo. قل إنما الآيات عند الله. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, ekmattoro ayat hoddin Allar hañsé. وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Onoráttun ki hóbor óibo? Onoráttun honó hóbor no óibo. I ayat ailé yó itará iman no aníbo. Allaye hoódde, inoré ayat diya gelé fúra itará iman no aníbo. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة. Allah subhanahu wa taala formadde, mí hítarár diloré, hítarár suh ókkoloré mí fírai di fellóm. Zillam foóila mottá iman no ané, foóila ayat aibáre iman no ané, hétolla mí taráre iman ainto no dim. ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Mí hítaráre, hítarár naformani hín or maze gúrabe gúrabe rakím. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى. Zodi cé mí itarár torof ayat ziín mager, fírista ókkol nazil goillé, ar murda ókkol aiyé de hotá hoilé, وحشرنا عليهم كل شيء قبلا, mí hár cisoré tarár apna samna ziín mager híinoré apna samna aní dilé yó, ما كانوا ليؤمنوا, itará iman no aníbo, إلا أن يشاء الله, mogor Allaye sailé, dalla ولكن أكثرهم يجهلون, kiyá itará, lekin itará aksar maincé jahiliyotor maze fori asé. Iín óilde ódore Suratul An'am maze. Areggúa ayator maze soó, Allah subhanahu wa taala itarálla ayat úra diyé, ayat dibáre yó itará ki hoiyé soó, اقتربت الساعة وانشق القمر. Sáa hoóre korib ói giyé goi, san fári giyé goi. Itaráre sanoré fáriyadde, sanoré dui tukra gorí híllan gorí dehéiye. Dehónor baade itará ki hoór, وإن يروا آية يعرضوا. Itará honó ayat dekíle yó itará bad di féla. Yíanoré honó yián ayat failla añára ziyán maiggí yián diyé dé, tóile dolil faiyé añára ki gorí mani loi, híllan mani nolo. Hí ayat yíanoré dekí baade yó tará bad di félar. ويقولوا سحر مستمر. Aró ki hoór, ibá lagatar soli aiyédde híllan ekkán jadu. وكذبوا, itará misá banai diyé ayat dekí faile yó. واتبعوا أهواءهم, tará mon mani din, din baniyé, iínor etteba gorér tará. وكل أمر مستقر. Allah subhanahu wa taala formadde, hár amoror ekkán wokto mutaayin goijjá asé, tuáñra no manodde híanor azab tuáñralla wokto mutaayin goijjá, te modin aibó. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. Yakinan hítarár hañsé illan hóbor ókkol aiccé dé, hér maze kafi domki ókkol asé. حكمة بالغة, iín ahéri hékmoti hotá. فما تغن النذر, itaráre honó dore yó honó ekkán faida no de. فتول عنهم, tuñí itaráttú firi zagói. Aijja taráre ayat dehónor baade yó zitará no mane, iínottú tuñí firi zagói. يوم يدعو الداع إلى شيء نكر, zettót maze dawot doiye dawot dibó ekkán bura cisor torof. خشعا أبصارهم, tarár suh ókkolore tíyali gorí felibó itará. يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. Tará hoóre baáir óibo koborottún goiyá ke síra sittá tiddir moton gorí, síra sittá jorador moton, tiddir moton. مهطعين إلى الداع, zibá dawot de, zibá dak maijjé híbar torof duñribóu ítara. ويقول الكافر هذا يوم عسر. Kafer ókkole ki hoibóu, hídin kiyamotor din zettót dak maribóu, híbar torof duñriyadde tará ki hoibóu, kafer ókkole, aijja óilde bicí kothin din aijja. كذبت قبلهم قوم نوح. Yar agottí hoóre Nuhur koume yó illam misá banai diyé ótore. فكذبوا عبدنا, añár bondare misá banai diyé. وقالوا مجنون وازدجر. Aró ki hoiyé tará, ibá fool, domki diya. Híbare, Nuhure ki diyé? Fool hoiyadde, aró domki yó diyé. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Híbar Robore híbaye dak maijjé, mi ehón moglub ói giyóngoi, tui more modot gor, ya Allah. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Mi asmanor doroza ókkol mi kúli di fellám, zordar faní loi. Asmanottú zobordos zor diya cúru óiye. وفجرنا الأرض عيونا, zominottú cocma bair gorí diyum mui, faní, faní ókkol cocmattú ura cúru óiye. فالتقى الماء على أمر قد قدر. Ehón dunú faní, asmanor faní adde nisottún uredde cocmar faní, eén ekkán amoror fore mili giyégoi, ziyánor fáisala óiye. Yáni tará dufe maranor fore ziyán fáisala óiye, yíanor fore dunú faní mille. وحملناه على ذات ألواح ودسر. Mi híbare Nuhure ekkán toktawala, ar dase kilawala, ehón zomanar meze age dase gas loi, gas loi miliyadde uggúa maizzottún kil maitto, ehón dase zoloi marer. Híllang tokta adde zoloiwala sofina fore mi híbare tuillóm. تجري بأعيننا, añár sukór fore soledde híllang ekkán sofinar fore. جزاء لمن كان كفر. Yián bodolar tour fore, zitara kufuri goijjé híinar bodolar tour fore, mi ítarare sofinar me tuliyadde basai fellám, kafer ókkolore mi dufe maijjóm. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. Yekinan mi hoóre yiánore, sofina híanore ayat banai cúri diyóm, ki honikka nosiyot kobul goríya asóne? فكيف كان عذابي ونذر. Añár azab hondikka asíl só, añár dor hondikka asíl só. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Yekinan Kuran ibáre mi nosiyotolla bili asan gorí diyóm, honikka nosiyot ibá kobul goríya hono asóne? Aró ki hoór Allah subhanahu wa ta'ala, onora só ayat meze, وإذا لم تأتهم بآية, zettót meze hono ayat zodi cúttu ani nodódde óito gele tará ki hoó? قالوا لولا اجتبيتها. Tui banai hélla ani nodót añáráre, tor torofóttu banai ki ani nodót? Iyót meze Allaye Rosulore ki hoó abar fúno, قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. Ekmatro mor Robor torofóttu mor torof ziín wohí gorá giyé mi iínor etteba goromodde. هذا بصائر من ربكم. Íba Kuran, íba tuáñr Robor torofóttun uggúa suhóre kúli der híllan jinis iín, iín dolil ókkol iín beggún. وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Íba óilde hedayot, íba óilde rahmot, zitara iman aniya koum asé, tarálla bili. ولقد آتي, aróggua ayator meze, íba Suratul Arafor aróggua ayator meze ki hoó só, ayat dibar yó no maner só. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Yakinan mi Musare hoóre nouwan kúla kúla ayat ókkol diyóm, tui Bani Israilottún fusár lo, zettót tarár hañsé ayat iín aiccé. Feraune hoói de ki ayat iínore, "Ó Musa, mi toré guman gorómodde tui jadu goijjá manúic, tui jadu goríyar din aiyyódde," héen hoiyé. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. Híyattór mazé Musaye ki hoiyé? Yakinan tui zanos, iínore hoóre honikka nazel nogoré, ekmatro asman ókkolor Rob zibá asé, zominor Rob zibá asé, híbaye nazel goijjé dé. Íba iín óilde sukóre kúli dé híllan jinis. وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. Mi hoóre, ó Feraun, mi toré guman gorómodde tui óilde hálak óiya manúic. فأراد أن يستفزهم من الأرض. Te saiyére í Musa óite, ói Musar sáte ziín iman ainné, iínore zominottú bair gorí dibállai. فأغرقناه ومن معه جميعا. Mi híbare dufe maijjóm, híbar fúañti ziín asíl beggúnore mi dufe mari féillom. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض. Aró aññí hoói di yar baade Bani Israil ókkolóre, tuáñra zomin yíanor mazé, Misíror mazé tuáñra bocóti goró. فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Zettót mazé ahéri wada aibó, mi tuáñra beggúnore ki gorí félaiyum, loi aním. Tóile báiyain ókkol, í Musaye ódore nouwan ayat loi aiccé, híyanore ki gorí diyé? Inkar gorí diyé. Ar uggwá ayator mazé Allaye ki hoór? وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. Aññí ayat nodidde wojá óilde ki, agor manúic ókkole híbare misá banai diyé etollá. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. Mi Musare hoóre ki diyóm? Mi dase, mi uggwá Samudore, koume Samudore dolilor tour uore uggwá naka diyóm, uggwá uñtni diyóm, zibá dolilor tour uore, فظلموا بها. Tará híbar sáte zulum goijjé, híbare hálak gorí féille. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Aññí ayat ókkol aññí nodi farí, illa dor lagaibolla di farí de. وإذ قلنا لك, ar zettót mazé aññí toré hoói di, إن ربك أحاط بالناس. Hámaha tor Robe hoóre manúic ókkolore ki ehata gorí féille. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. Mi toré ziyán ru'ya, toré ziyán dekéiyum, añár ayat dekébolla, mi toré asmanor uore loiggóm, ziyán dekéiyum, yían óilde manúic ókkolólla fitnar tour uore. Yían ayate tui boyan goríbi, manúic beggúne honó deká, Allar nobire loi diyadde, Jibrailore asóli surotor mazé dekéiye, Sidratul Muntahare dekéiye, tarfore asé arekkán Jannatul Ma'wa dekéiye. Ín ayat de nobiye ere boyan goríbo. Manúic ókkole honnúa manilo, mani nolo, yían saibálla buli Allah subhanahu wa ta'ala mi toré dekéiyum be. والشجرة الملعونة في القرآن. Cójore maluna, zibá cójorotuz zakkum asé, mi Kuranor mazé zibá zikir goijjóm, ونخوفهم, mi itarare dor lagom de, فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Itarattún honó cis, í dor, dor ebot zagar mazé honó cis no bara dor, illa beci dor dor naformani goijjé itara. Báiyain ókkol, í ayat iín honó rosule ani di no fare, illa Allar torofóttu zodi se ayat iín dedde óito gele rosule to ani fare re. Onora só, uggwá ayator mazé ki, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Yakinan mi tar agottí rosul ókkol di fariyum, منهم من قصصنا عليك. Itarar bútottún, rosul ókkolor bútottún kissú kissá mi tuáñr uore boyan goijjóm. ومنهم من لم نقصصهم عليك. Horúkkunor kissá mi tor uore boyan no goróm. وما كان لرسول أن يأتي بآية. Honó rosule honó ayat ani no fare, إلا بإذن الله. Mogor Allar hókum loi anit fare re. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق. Zettót mazé Allar amor aái dibo goi, Allar hókumor zoriya ayat aái dibo goi, قضي بالحق, hókkor sáte fáisala gorí diya za, وخسر هنالك المبطلون. Hiyóttor mazé ziín batel ókkol asé, iín hoóre nuksane uthái félaiye. Ibá óilde Suratu Gafir, ar uggwá Suratu Ra'd mazé Allaye hoódde, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Mi tor agottí rosul ókkol di fariyum, وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Mi tarálla buli bou ókkol gorí diyum, foinsá buna asíl. Mani, hár rosulor fúañti híine cádi goijjé, híinottí foinsá buna asíl. وما كان لرسول أن يأتي بآية. Honó rosule honó ayat ani no fare, إلا بإذن الله. Mogor Allar hókum loi anit fare re, لكل أجل كتاب. Hár thaimolla buli ekkán wokto mutaayin goijjá asé. يمحو الله ما يشاء. Allaye ziyán tar ayat dibo buli hoiye wokto mutaayin goijjá asé. Allaye zalla sa talla híyanore mithai di félai. ويثبت. Ar kiyólla sabet raké Allaye. Zeén dibo hoiye, héilla sabet raké. وعنده أم الكتاب. Híbar hañsé, Allar hañsé, asól kitab óilde híbar hañsé. وإما نرينك بعض الذي نعدهم. Mi hoóre ziín itarar loge wada gorón, híin baás goré, mi toré dekónor fore mi kade mittú táite, yáni mi toré dekáim. Dekónor obostát mi tarare azab dim. أو نتوفينك, yáto mi toré wafat di félim, فإنما عليك البلاغ. Yáni azab, mi ayat di fari, azab don no don, añár fore híyan. فإنما عليك البلاغ, tor ham óilde foóñse don. وعلينا الحساب, añár fore hísab lo, aññí óilde hísab loiyum tarattún. Báiyain ókkol, ítara ayat ókkol maiggé, ayat dibáre ítara ki goijjé? No mane, inkar gorí di félaiyé de, bolke Allah yiánor mazé hotá hoitó de, tarár hañsé ayat aní donor baade yó tará illan cal ókkol goijjé de. Añára ayat iínoré bilkúl no mainnúm. Allar rosúl ókkolé zilla ayat diya giyé añáráre diya foribó. Mane taré bele diya foribó, toóu manibó rete. Allaye hoódde, mi rosúl ektiyar goríyedde, mi ayat iín dom be. Allaye híbar resalot, híbar resalot haré diya foribó, híbaye bála gorí zane, hí etebare dedde. Amma tui no manodde háñza, tui Allar hañsé zolil bonibe, beci sokto torin azab asé, ziyán tui cal gorós yíanor mazé. Aibár yó no manodde yíanor mazé. Tarfore Allaye ki hoór? Zaré Allaye, فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Zaré Allaye hedayet goríbolla saibó, íballa bili selendar óibolla, í ayat ín manibólla Allaye sínare kúli dibi dibo. Taré ín foillé gom laibó, taré ín busíle gom laibó. ومن يرد أن يضله, zaré Allaye gumra goríbolla saibó, يجعل صدره ضيقا حرجا. Tar sína tong ói dibo goi. Tar sínare Allaye tong gorí dibi dibo, tattí hár woktór mazé cubahat ókkol foida óibo. Iínor zoriya te iínore busí no faribó. Hétolla Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Waqi'ar mazé hoiyé, إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. Í Qur'an íba, beci izzot wala Qur'an íba, íba óilde ki uggwá bon goijjá kitabor mazé. Íbar bútore góliyadde, íbar ze malumat asé, ín loi no faribó, illa de ítarar kolob óilde cirikottún yattún fak saf, illa maincé ín loit faribó re. Amma zar kolob cirik loi ya loi mulowwas asé, manúic ínottún hár woktór mazé ki óibo, sína tong ói dibo goi, cubahat ókkol foida óibo, ínor zoriya te malumat ín loi no faribó. كأنما يصعد في السماء. Guya ke asmanor mazé sorór moton, zillan soille maincóttu uggwáttun niyes zago moton ói zagói, illan ói dibo goi te. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Edikká Allaye hoóre kosora ókkol gorí diyé zitara iman no aner hínor fore. Allaye tarfore hoódde, وهذا صراط ربك مستقيما. Í Qur'an íba óilde tor Robor sída rasta íba. قد فصلنا الآيات, mi ayat ókkolore kúli kúli boyan gorór modde, لقوم يذكرون, zitara nosiyot kobul goríbolla saádde koum hínolla. لهم دار السلام عند ربهم, ítaralla cánti gór asé hítarar Robor hañsé, وهو وليهم بما كانوا يعملون. Híba óilde hítarar woli de, tará ziín amol gorér iínor mazé. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore í Allar kitab íba bútore góli, íbaye ki hoódde híanore busíyadde, íbaye zeén hoór híllan gorí Allar sirate mustakim íba mozin solibálla beggúnore toufik douk. Íba óilde Allah, zibá añáráre baniyé, añáráre hábar, hár woktór mazé añáralla bili zedukkún sohuliyat asé, beggún neyamot ókkol añáralla muhíya gorédde hí Allar kitab íba. Íbare busíyadde beggúnore manibar toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.